Arkadaşlar bu dersimizde toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini göreceğiz. Toplama işlemiyle ilgili bir örnek var karşımızda. 3 basamaklı sayılar var bakın. Bu 3 basamaklı 3 sayının toplamının 2664 olduğunu vermiş. A, B, C sıfırdan farklı birer rakam olduğuna göre C kaçtır diye soruyor. Bu soruda çözümleme işlemi yaparak sonuca ulaşabiliriz. Birinci sayıdan 100A, ikinciden 1A, üçüncüden 10A gelecek. Yani 111A artı 10B, 100B, 1B, 111B, 1C, 10C, 100C, 111C toplamı 2664 ise bunu 111 parantezine aldığım zaman ve her iki tarafı 111'e böldüğümde A artı B artı C toplamının 24 olduğunu görürüm. A, B, C sıfırdan farklı birer rakam ve toplamın sonucu 24 ise üçünü de 8 kabul etsek ancak 24 oluyor. A büyük B büyük C olduğuna göre o zaman ne olması lazım? A'ya 9 dersem, B'ye 8, C'ye de 7 dersem ancak bu eşitsizlik sağlanacaktır. Dolayısıyla C'nin 7 olduğu görülür. Bu soruyu şöyle de çözebilirdik. Şimdi normal toplama işlemine göre C artı A artı B'nin birler basamağı 4 ise ya bu 4'tür, toplam 4'tür, ya 14'tür ya da 24'tür. 4 olduğunu kabul edersem burada da B artı C artı A var. O zaman bunun da birler basamağı 4 olması lazım. 4 olamaz. 14 olabilir mi? Şimdi C artı A artı B 14 ise 4'ünü buraya yazıyoruz. Elde var 1 diyoruz. Yine bunları topladım. 14. Bir de elde var 5. Buraya 5 yazmam lazım. Demek 14 de olamıyor. Ne olması lazım? A artı B artı C 24 olması lazım diyoruz. Ondan sonra eşitsizlikten yararlanarak C'ye ulaşabiliriz. 3 basamaklı ve birbirinden farklı 5 doğal sayının toplamı 725'tir. Bu sayılardan en küçüğü en çok kaç olabilir? En küçüğünün en çok kaç olduğunu sorduğuna göre, yani bu 5 sayının en küçüğünün en büyük değerini alması için 5 sayının da birbirine yakın seçilmesi gerekmez mi? Ortanca sayı da hatta 725'i 5'e bölersek 145 olarak aldığımda 145 ortanca sayı, diğerleri 146, 147, 145'ten önce 144 ve 143 olacaktır. En küçüğü en çok kaç olabilir dediğine göre cevap 143'tür. Tabi burada bu şekilde seçmemin sebebi sayılar birbirinden farklı dediğinden dolayı ona da dikkat edelim. Yoksa hepsini 145'te seçebilirdik. 2 basamaklı rakamları birbirinden farklı en büyük pozitif tek tam sayı nedir arkadaşlar? 97'dir. 3 basamaklı en büyük negatif çift tam sayı, şimdi 3 basamaklı olacak ve negatif olduğundan dolayı mutlak değerce küçük olacak. Eksi 100 dersem rakamları farklı diyor mu? Demiyor. En büyük negatif çift tam sayı. Eksi 100 aynı zamanda çift bir tam sayı. Toplamını sorduğuna göre cevap nedir arkadaşlar? Eksi 3'tür. 3 basamaklı ve birbirinden farklı 3 doğal sayının toplamı 624'tür. Bu sayılardan en büyüğü en çok kaç olabilir? Şimdi bu sayılardan en büyüğünün en çok olması için diğerlerinin en küçük olması gerekmez mi? O zaman en küçük 3 basamaklı doğal sayı 100. Birbirinden farklı dediği için diğeri 101 dediğim zaman artık üçüncüsü en büyük olacaktır. Dolayısıyla buradan elde edeceğim x 423'tür. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 rakamlarının 4'ü ile 4 basamaklı ABCD sayısı, diğer 4'ü ile 4 basamaklı EFGH sayısı oluşturulmuştur ve bu toplam
11.110. Aşağıdakilerden hangisi bu sayılardan biri olamaz? Şimdi bunları alt alta yazıp topladığımızı düşünelim. Toplama işlemine en sağdan başlıyorum. D ve H'ın toplamının ne olması gerekiyor? 10 olması gerekiyor. Neden? Çünkü iki rakamın toplamı 20 olamaz. D artı H 10. Elde var 1 deyip C ile G'yi toplayıp bir de elde var diyoruz. O zaman C artı G'nin de 10 olması lazım ki o elde var 1'i buraya ekleyelim. Bu şekilde devam ettiğim zaman B artı F'nin toplamı da 10'dur. A artı E'nin toplamı da 10'dur. Elde var 1 deyip buraya yazarız çünkü. D artı H, C artı G, B artı F, A artı E 10 olduğuna göre ABCD 4 basamaklı sayısının herhangi iki rakamının toplamı 10 olabilir mi? Olamaz. Halbuki D şıkkında 4 ile 6'nın toplamının 10 olduğunu görüyoruz. Demek ki bu sayılardan biri 3468 olamaz. CD'nin yeri yanlış yazılarak sonuç bulunmuştur. İşlemlerde CD sayısının yerinin yanlışlığı dışında hata yapılmamıştır. Buna göre 10AB artı CD kaçtır diye sormuş. Şimdi yerleri yanlış yazarak toplama işlemi yaptığıma göre demek ki burada 0 olduğunu kabul ettim. Yani burada yaptığım toplama işlemi nedir? AB 0,3 basamaklı sayısıdır. O da 10 tane AB 2 basamaklı sayısı demek değil midir? Mesela 230 nedir? 23 çarpı 10'dur. Artı CD 2 basamaklı sayısı 939 olduğuna göre zaten bize bunu sormuyor mu arkadaşlar? Cevap demek ki A şıkkı olacakmış. Herhangi bir çıkarma işleminde 281'den 78'i çıkarıyorsak 281'e eksilen, 78'e çıkan ve sonuca da fark diyoruz. Bir çıkarma işleminde fark ile çıkanın toplamı eksilene eşittir. Yani 281'den 78'i çıkarttığım zaman 203 oluyorsa onu şöyle de yazabiliriz. 281 eksi 78 eşit 203. Sağ tarafa attığımız zaman 203 artı 78 yine 281'i vermiş oluyor. Bir çıkarma işleminde eksilen 5 artırılır. Çıkan 2 azaltılırsa fark için hangisi doğrudur? Mesela ben 10'dan 8'i çıkarıyor olayım. Fark 2. Eksilen 5 artırılır. Yani 15. Çıkan 2 azaltılırsa yani 6 olursa fark ne oluyor? 9 oluyor. Yani ne kadar arttı? 7 arttı. Değer vererek bulabiliriz bunu. Ya da X ve Y gibi iki sayı çıkarttığımızı düşünelim. Fark da Z olsun. Eksilen 5 artırılırsa yani X artı 5 olursa, çıkan 2 azaltılırsa yani Y eksi 2 olursa, bunları birbirinden çıkarttığımda X artı 5'ten Y eksi 2'yi çıkarıyoruz. Dolayısıyla X artı 5 eksi Y artı 2 olduğundan X eksi Y zaten Z. Ne oluyor sonuç? Z artı 7 olmuyor mu? Gerçekten Z'nin 7 fazlası olduğunu bu şekilde de görebiliriz. ABC ve BAC 3 basamaklı sayılarmış. ABC'den BAC'yi çıkarttığımda sonuç 450 oluyorsa ABC sayısının alabileceği en büyük değeri sorduğundan dolayı tabii ki yüzler basamağının en büyük olması durumunda sayı en büyük değerini alır. O zaman A'ya 9 verirsem çıkarma işleminde bakın C'den C çıktı 0. B yerine ne yazmam lazım? B 9'dan büyük olamayacağına göre kaçtan 9 çıkarsa 15 kalır? 14'ten. Demek ki B'nin 4 olması lazım. B yerine 4 yazdığım zaman zaten buradan bir eksildiğinden dolayı sağlıyor. Peki C'yi ne seçerim? A, B, C birbirinden farklı demiyor. C'yi de 9 seçerim o zaman. Çünkü bu çıkarma işleminde C'nin herhangi bir tesiri yok.
O zaman ABC sayısının alabileceği en büyük değer 949 olur. Çarpma işlemini terimleri eşit olan toplama işleminin kısa yoldan yapılması olarak tanımlayabiliriz. Örneğin 5 tane 4'ün toplamı nedir? 5 çarpı 4'tür. Burada 5 ve 4'e çarpan, 20'ye de çarpım diyoruz. Bir çarpma işlemi verilmiş. K, L, M ve her bir nokta bir rakam belirtmektedir. K artı L artı M kaçtır diyor. Soru dikkat sorusu. Yani çarpma işlemini nasıl yaptığımızı biliyorsak bu soruda şuna dikkat etmemiz lazım. Şimdi buradaki satırları yazarken örneğin birinci satırı nasıl yazıyorum? 5 ile KLM sayısını çarparak yazıyorum. Bir satır kaydırıyorum. 2 ile KLM'nin çarpımını da ikinci satıra yazdığıma göre işte buraya dikkat etmemiz lazım. Demek ki 2 ile KLM'nin çarpımının 498 olması gerekiyor. Buradan KLM 3 basamaklı sayısı bu durumda ne olacaktır? 249 olacaktır. Dolayısıyla K 2, L 4, M de 9 olduğuna göre K artı L artı M toplamı 15'tir. Bir çarpma işlemi verilmiş ve bu çarpma işleminde MZY'nin yeri yanlış yazılarak sonuç bulunmuş. Bunun dışında herhangi bir yanlışlık yapılmamış. A artı B'yi soruyor. Normalde bu MZY 3 basamaklı sayısının bir sola kayması gerekirdi. Fakat burada direkt XY 2 basamaklı sayısıyla MZY 3 basamaklı sayısının toplamı 450 olduğuna göre şimdi ben XY 2 basamaklı sayısını nasıl buluyorum? B ile 45'i çarparak. B çarpı 45 bize XY 2 basamaklı sayısını veriyor. MZY 3 basamaklı sayısını da A ile 45'i çarparak buluyorum. Burada bir basamak sola kaydırmadığımdan dolayı bu ikisinin toplamı 450 olduğuna göre zaten 45 parantezine aldığım zaman A artı B'nin 10 olduğu ortaya çıkmış oluyor. A, B, C, K birer doğal sayı ve B sıfırdan farklı olmak üzere. Çünkü bir sayıyı sıfıra bölemezsiniz. Burada A'ya bölünen diyorum. B bölen, C bölüm, K'ya da kalan diyoruz. Bölünen sayı bölen çarpı bölüm artı kalandır. Bu birinci kuralımız. İkinci ve çok önemli kuralımız bir bölme işleminde kalanın bölenden küçük olması gerekir. Üçüncü olarak kalan bölümden küçük ise bölenden küçük olacak zaten. Bölümden de küçükse bölenle bölümün yer değişmesi durumunda kalan değişmez. Burada bir bölme işlemi görüyoruz. Burada bölünen sayı nedir? 15.199'dur. Bölen sayı nedir? 62. Bölüm 245 ve kalan 9 olacaktır. 245 ile 62'yi çarpıp 9 ile toplarsak gerçekten 15.199 olduğunu görürüz. Aynı zamanda bakın kalan 9 62'den küçük olduğuna dikkat edelim. Şimdi 9 bölümden küçük olduğundan dolayı acaba bölenle bölüm yer değiştirdiği zaman kalan değişir mi? İsterseniz ona da bakabiliriz. 15.199'u 245'e bölüyorum. Kaç kere var? 6 kere var. 1470 çıkarttığım zaman 49 2 kere var. Bakın yine kalan ne oldu? 9 oldu. Bölümle böleni yer değiştirdiğimiz zaman kalan değişmedi.
KL 2 basamaklı bir sayı. Bölme işlemine göre KL kaçtır diye sormuş. Bölme işlemine göre bölünen sayı bölen çarpı bölüm artı kalan olduğuna göre buradan KL 2 basamaklı sayısını 5'i sol tarafa atarsak 640 bölü 32'den elde etmiş oluruz ki o da kaçtır? 20'dir. 4 basamaklı A, B, C 5 sayısını 3 basamaklı A, B, C sayısına bölüyoruz. Bir kere var bakın. Kalan 0. Şimdi 5'i buraya alıyoruz. 5'te A, B, C yok. O zaman buraya ne yapmam lazım? Bir 0 yazmam lazım. O zaman bu bölüm oluyor. Bölüm 10. Kalanda 5 olduğuna göre 10 artı 5'ten cevap ne olacaktır? 15 olacaktır. Bölme işlemine göre bölüm kaçtır diye sormuş. Yine bölünen sayı bölen çarpı bölüm artı kalan olduğuna göre 11x eksi 22 eşittir. X artı 3 ile x eksi 3'ün çarpımı x kare eksi 9. Oradan hepsini bir tarafa toplarsam x kare eksi 11x eksi 4 artı 22'de ne yapıyor? 18 yapıyor. Eşit sıfırdan. Bunu da eksi 2 ile eksi 9'un çarpımı artı 18. Eksi 2 ile eksi 9'un toplamı eksi 11 olduğundan nasıl yazabilirim? X eksi 2 ile x eksi 9'un çarpımı şeklinde yazabilirim. Çarpımın sonucu sıfırsa ya x eksi 2 sıfırdır ki buradan x 2 bulunur. Ya da x eksi 9 sıfırdır. Buradan x 9 olabilir. Şuna dikkat etmem lazım. Eğer ben x yerine 2 yazarsam kalan bölenden küçük olma şartını sağlamayacaktır. O yüzden x'i 2 alamam. X'in ne olması lazım? 9 olması lazım. Bölümü sorduğuna göre 9 eksi 3'ten cevap 6 olacaktır. 2 tane bölme işlemi verilmiş ve bu bölme işlemlerine göre B'nin A ve C türünden eşiti soruluyor. Birinci bölme işlemine göre A nedir? 6B artı 3'tür. İkincisine göre C 8B artı 4'tür. Bunları taraf tarafa toplayalım bakın. A artı C ne olacaktır? 14B artı 7 olacaktır. 7'yi sol tarafa atarsam A artı C eksi 7 eşit 14B ifadesinde her iki tarafı 14'e böldüğüm zaman B'yi elde etmiş oluyorum. Yani cevap A olacaktır. Yandaki bölme işleminde 2x 2 basamaklı bir sayıdır. Buna göre x hangisi olamaz demiş. Bölümün soldan ilk basamağı 3 olduğuna göre bu ne demektir? 88'de 2x 3 kere var demektir. Dolayısıyla 3 ile 2x'in çarpımının 88'den küçük olması gerekir. Yani 3 ile 2x'in çarpımı 88'den büyük olamaz. 3 ile 2x'in çarpımını 88'den çıkarınca elde edilen kalan da bölenden yani 2x'ten küçük olmalıdır. Buna göre x'in 2'den büyük olması gerekir. Neden? Çünkü ben x'i 2 seçersem 88'de 22 4 kere var. 3 kere yok. Ancak x'i 2'den büyük seçtiğim zaman en soldaki rakam 3 olacağından dolayı demek ki x 2 olamaz. A'nın x ile bölümünden kalan m, B'nin x ile bölümünden kalan n ve C pozitif tam sayı olsun. A çarpı B'nin x ile bölümünden kalan m çarpı n'dir. A artı B'nin x ile bölümünden kalan m artı n, A eksi B'nin x ile bölümünden kalan m eksi n olur. C çarpı A'nın x ile bölümünden kalan C çarpı m'dir. A üzeri C'nin x ile bölümünden kalan m üzeri C'dir. Eğer m çarpı n, m artı n, m eksi n, C çarpı m ve m üzeri C sayıları x'ten küçük değilse bu değerler x ile tekrar bölünerek kalan bulunur. Aslında buradaki kurallar modüler aritmetiğin temelini oluşturuyor arkadaşlar. Birçok bölme işlemiyle ilgili soruyu modüler aritmetikten yararlanarak daha kolay sonuca ulaştırabiliriz.
Ama bu kuralları bilmemizde de fayda var. X doğal sayısının 5 ile bölümünden kalan 4 demiş. X karenin 5 ile bölümünden kalan dolayısıyla 4 üzeri 2 yani 16'nın 5 ile bölümünden kalana eşit olacaktır. 16'nın 5 ile bölümünden kalan 1 olduğuna göre x karenin 5 ile bölümünden kalan 1'dir. A doğal sayısının B doğal sayısı ile bölümünden elde edilen kalan 0 ise bu B'nin A'yı tam böldüğünü gösterir. A sayısı B ile tam bölünüyordur. A'nın B ile bölümünden kalan 0 ise A sayısı B'nin tam katıdır diyebiliriz. Burada da bakın A'nın 5 ile bölümünden kalan 3, B'nin 5 ile bölümünden kalan 4 demiş. Hangisi yanlıştır diyor. A artı B'nin 5 ile bölümünden kalanı bulmak için 3 ile 4'ü topluyorum. 5'e bölümünden kalan 2 olduğu için bu doğru. A çarpı B'nin 5 ile bölümünden kalanı bulmak için 3 ile 4'ü çarpıyorum. 12. 12'nin 5'e bölümünden kalan 2 olduğu için bu da doğru. 3A eksi B sayısı 5 ile tam bölünür diyor. 3A eksi B sayısının 5 ile bölümünden kalan 3 çarpı 3 eksi 4'ün 5 ile bölümünden kalandır ki o da 9 eksi 4'ten 5. 5'in 5'e bölümünden kalan 0 olduğundan bu sayı 5 ile tam bölünür. 2A kare artı B sayısının 5 ile bölümünden kalanı bulmak için 2 çarpı 3'ün karesi artı 4'ü bulalım. O da 18 artı 4'ten 22. 22'nin 5'e bölümünden kalan 3 olmadığından D şıkkı yanlış olacaktır. İsterseniz diğerine de bakalım. A küp eksi B'nin 5 ile bölümünden kalanı bulmak için 3'ün küpü eksi 4'ün ne olduğuna bakmamız lazım. 27 eksi 4 23 olduğundan 23'ün 5'e bölümünden kalan 3 olduğundan E şıkkı da doğrudur. 4 basamaklı 2 sayı var. Birinci sayı 18'e bölündüğünde 3 kalanını veriyormuş. İkinci sayı 18 ile bölündüğünde kaç kalanını verir diye soruyor. Bu iki sayıya dikkat edersek ikincisi birincisinin kaç fazlasıdır? Bakın yüzler basamağı 3 arttığından sayının 300 fazlası. Yani A5 BC artı 300 eşittir A8 BC olacaktır. Burada 300'ün 18'e bölümünden kalanı bulalım. 300'ü 18'e böldüğüm zaman kalan 12'dir. A8 BC sayısının 18 ile bölümünden kalan 3 artı 12 toplamının 18'e bölümünden kalana eşittir. O da zaten 15 olduğundan dolayı kalan 15 olacaktır. 4 tane 2 basamaklı sayı verilmiş. Toplamı 132 olduğuna göre A artı B kaçtır diye soruyor. Önce A'dan kaç tane var ona bakıyoruz. 10A, buradan 11A ve 1A. Yani 22 tane A. 1B, 10B, 11B, 22 tane B. Toplam 132. Bunda 22 parantezine aldığım zaman ve her iki tarafı 22'ye böldüğümde A artı B'yi kaç olarak bulurum? 6 olarak bulurum. 5 basamaklı en küçük doğal sayının 2 basamaklı en küçük doğal sayıya bölümü kaç basamaklı bir sayıdır demiş. 5 basamaklı en küçük doğal sayı nedir? 10.000'dir. Bunu 2 basamaklı en küçük doğal sayıya yani 10'a böldüğüm zaman 1 kere 10, 10, 0, 0'da 10 yok, bir 0 atıyorum, 0'da 10 yok, 0, tekrar 0, yani bölüm kaç basamaklı oluyor? 4 basamaklı oluyor. Zaten 10.000'in 10'a böldüğüm zaman cevap 1000 olacaktır. ABC'de birbirinden farklı birer tek rakam dediğinden ABC'de ne olabilir? 1, 3, 5, 7, 9 olabilir. Bu 4 rakamla yazılacak 2 basamaklı 2 sayının toplamı
sayısının en fazla kaç olduğuna bakalım. A'ya 9, B'ye 5 diyelim. C'nin B'den büyük olması durumunu düşündüğümden dolayı C 7. D'yi de ne alabilirim? 3 alabilirim. Topladığım zaman 168 olacaktır. Yani AB artı CD'nin en fazla 168 olması gerekir. Dolayısıyla 170 olamaz. Birbirinden farklı 3 basamaklı 3 doğal sayının toplamı A'dır. A kaç farklı değer alabilir? Burada A'nın alabileceği en küçük değerle en büyük değeri bulursak bu aradaki bütün sayılar A'ya eşit olabilir. A'nın alabileceği en küçük değer nedir? Bu 3 basamaklı sayıların rakamlarının farklı olduğunu söylemiyor. En küçüğü 100, 101 birbirinden farklı diyor çünkü. 102 ne olur? 303 olur. A'nın alabileceği en büyük değeri de nasıl buluruz? 999, 998 ve 997'yi toplayarak buluruz. O da 2994'tür. Yani A 303 ve 2994 de dahil olmak üzere aradaki bütün sayılar olabilir. Bunu da terim sayısından bulabiliriz. Terim sayısı neydi? Son terim eksi ilk terim artış miktarı 1 zaten. Böyle bir yazmama gerek yok. Artı 1'den 2692 değer alabileceğini görmüş oluyorum A'nın. Çıkarma işleminde A, B ve C'de 2 basamaklı sayıları göstermekteymiş. Buna göre hangisi doğru olabilir diyor. Bir kere B, D'den büyükse B eksi D 2 olabilir. Şıklara bakıyoruz. Yok. A, C'den büyükse aynı zamanda A eksi C 5 olabilir. O da yok. Bunun dışında B'nin D'den küçük olması durumunda buradan bir 1 alırız. Buraya 10 olarak geçer. 10 artı B'den D'yi çıkarttığım zaman 2 olur. Buradan da 1 almıştım. Dolayısıyla ne kaldı? A eksi 1 kaldı. A eksi 1 eksi C'de 5 olur. Yani A eksi C 6 olabilir. Buradan da B eksi D eksi 8 olabilir. Hangisi var? B eksi D eksi 8 var. Yani cevap A'dır. Bir öğrenciden verilen bir K sayısını 62 ile çarpması istenmiş. Öğrenci sonucu 15.190 bulmuş. Fakat işlemi kontrol ederken verilen K sayısının 1 olan onlar basamağındaki rakamı 4 olarak gördüğünü saptamıştır. Doğru sonuç soruluyor. Bakın bu soru değişik şekillerde çözülebilir. Eğer bir sayıyı 62 ile çarparak sonucu 15.190 olarak bulmuşsa 15.190'ı 62'ye böldüğümüz zaman sayının 245 olduğunu görürüz. Demek ki K sayısının 1 olan onlar basamağını 4 olarak görmüş. Demek ki sayımızın 215 olması gerekiyormuş. 215 ile de 62'yi çarpıp doğru sonucu bulabiliriz. Veya soruyu şöyle de çözebiliriz. K sayısının 1 olan onlar basamağındaki rakamı 4 olarak görmesi demek 4 1'in 3 fazlası olduğundan K sayısının 30 fazlasını görmesi demek değil midir? Yani ben K'nın 30 fazlasının 62 ile çarpımını bulmuşsam eğer bu K'nın kaç fazlası anlamına gelir? 30 çarpı 62 fazlası anlamına gelir. O zaman 15.190'dan 30 çarpı 62'yi yani 1860'ı çıkarttığımda doğru sonucu 13.330 olarak bulurum. Böylece K sayısını bulmamıza gerek kalmadı. Belki şurada takılmış olabilirsiniz. K sayısının 1 olan onlar basamağındaki rakamı 4 olarak görmesi demek. Mesela bir sayı 643 olsun. 1 olan onlar basamağındaki rakamı 4 olarak gördüğümüzü kabul edersek sayımız nedir? 613'tür. Şimdi 643 613'ten kaç fazla arkadaşlar? Onlar basamağı 3 arttığı için sayı 30 artmış olmuyor mu? 643'ten 613 çıkarttığımız zaman 30'dur. Demek istediğimiz bu. Demek ki biz
k'nın 30 fazlasını 62 ile çarpmışız demektir. İki sayının çarpıldığı bir çarpma işleminde çarpım 270'tir. A ve B gibi iki sayıyı çarptığımızı düşünelim. A çarpı B 270. Çarpıma yani 270'e çarpanlardan biri bu A olur, B olur. Eklediğimiz zaman sonuç 279 oluyorsa zaten buradan A'yı bulmuş oluyoruz ki 270'i sağ tarafa attığım zaman 279 eksi 279 yani eklenen çarpandır. A ve X birer doğal sayı ve bir bölme işlemi verilmiş. X'in alabileceği kaç farklı değer vardır diye soruyor. Biz bölme işleminde kalanın bölenden küçük olması gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu koşula uyan doğal sayılar sıfırda dahil olmak üzere 0, 1, 2, 3, 4 olamaz tabi. 4'ün küpü 64'tür çünkü. Kaç farklı değer var? 4. Bölme işleminde bölünen sayı bölen çarpı bölüm zaten ACB ile 1'in çarpımı ACB'dir. Artı kalan olduğundan buradan ABC eksi ACB eşittir 63 çıkar. 100A eksi 100A A'lar birbirini götürdü. 10B eksi B 9B 1C eksi 10C de eksi 9C olduğundan bunu da 9 parantezine aldığımda ve her iki tarafı 9'a böldüğümde B eksi C'nin 7 olduğunu görüyorum. Bölünen sayı bölen çarpı bölüm artı kalan olduğuna göre bu denklemi çözersem 4x artı 11 eşittir 5x eksi 10 artı 4. Oradan 4x'i sağ tarafa atarsam 5x eksi 4x x oluyor. Eksi 6'yı sol tarafa artı 6 olarak geçirdiğimde x'i 17 olarak buluyorum. İki tane bölme işlemi verilmiş. A'nın 15'e bölümünden kalanı soruyor. Bakın bu soruyu da değer vererek çözebiliriz. Örneğin C'ye 1 verelim. 1 çarpı 6 artı 2'den 6 artı 2 B 8 olur. Buraya 8 yazarsam yalnız bölme işlemini sağlamaz. O zaman C'ye verdiğimiz değeri değiştirelim. 2 dersem 2 kere 6 12 artı 2'den B 14. Kalan bölenden küçük bakın. 5 çarpı 14 artı 9'dan A'yı 79 olarak buluyoruz. 79'un 15'e bölümünden kalan da zaten kaç kere var? 5 kere var. 4 olacaktır. Peki başka nasıl çözebiliriz bu soruyu? A eşittir nedir? Bölen çarpı bölüm artı kalandan 5B artı 9'dur. B de 6C artı 2'dir. B gördüğüm yere 6C artı 2 yazarsam A'yı ne olarak bulurum? 5 parantezinde 6C artı 2 artı 9'dan 30C artı 10 artı 9'dan artı 19 olarak bulurum. Bunu da arkadaşlar 15 parantezine aldığımda 15 parantezinde 2C artı 1 artı 4 demek değil midir? Yani burada bölüm 2C artı 1 oluyor. Kalan da yine 4 olarak bulunmuş oluyor. Burada da arkadaşlar 2 bölme işleminden elde edeceğim sonuçları bulayım. A eksi 1 eşittir BC artı 2. A artı 1'de ne oluyor? BD artı 4 oluyor. Tabi bunlar çarpma işlemi. Onu iki basamaklı sayılarla karıştırmayalım. Biri sağ tarafa atıyorum. BC artı 3. Buradan da yine biri sağ tarafa atıyorum. Bu da BD artı 3. 3'ler gitti. B'nin zaten sıfırdan farklı bir sayı olması lazım. Normalde bilinmeyenleri sadeleştiremem. Çünkü sıfır olması durumu da söz konusudur. Ama B sıfır olamayacağından sadeleştirdiğimde C'nin D'ye eşit olduğunu görüyorum. X doğal sayısının 9 ile bölümünden kalan 7'ymiş. Dolayısıyla x kare eksi x artı 2'nin 9 ile bölümünden elde edilen kalan
7'nin karesi eksi 7 artı 2'nin 9 ile bölümünden kalandır. Yani x gördüğümüz yere 7 yazarsak o da 44 olur. 44'ün 9'a bölümünden kalan da 4 kere olduğundan dolayı 8 olacaktır. M ve N 5 ile tam olarak bölünebilen doğal sayılardır. Buna göre hangisi 5 ile tam bölünmeyebilir demiş. M ve N 5'in katıysa M yerine 5x, N yerine de 5y diyebilirim. Dolayısıyla 5x eksi 5y eksi 5'i 5 parantezine alabiliyorum. 5 parantezine alabiliyor olmam 5'in katı olması anlamına gelir. Yani 5'e tam bölünür. Burada da 5x çarpı 5y artı 5'i 5 parantezine alabildiğimden dolayı o da yine 5'in katıdır. Yani 5'e tam bölünür. 5x çarpı 5y 5'e tam bölünür tabii ki. 3 çarpı 5x artı 2 çarpı 5y'yi de yine 5 parantezine alabiliyorum. O da 5'e tam olarak bölünüyor. 5'in tam katı olduğu için. Fakat burada 2 çarpı 5x artı 3 çarpı 5y bölü 5 ifadesinde yukarısını 5 parantezine aldım diyelim. 2x artı 3y 5'ler sadeleşti. Şimdi biz 2x artı 3y'nin 5'in katı olup olmadığını nereden bileceğiz? Bilemeyiz. O yüzden cevap E şıkkı olacaktır. Toplamı 141 olan iki doğal sayının büyüğü küçüğüne bölündüğünde bölüm 9 kalan 11'dir. Büyük sayı kaçtır? Büyüğüne B diyelim, küçüğüne K diyelim. Tabi kalanla karıştırmayalım bunu. Yani şöyle de diyebiliriz. X büyük Y olsun. X'i Y'ye böldüğüm zaman bölüm 9 kalan 11 olacakmış. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan olduğundan x'i 9y artı 11 olarak bulurum. Toplamları 141 olduğu için 9y artı 11 artı y eşittir 141'den küçük sayıyı bulacağız önce. 10y eşittir 130'dan y 13 olacaktır. Y yerine 13 yazdığım zaman da x'i 128 olarak bulurum.